Дзуарыхъӕуы ахуырдзауты скъоламӕ цӕуын хъуыд ӕртӕ километры бӕрц. Фӕлӕ ныр уыцы хъуыддаг рохуаты баззайдзӕн. Сӕ ахуыргӕнӕндонмӕ сӕ ласдзӕн сӕрмагонд автобус. Ацы хъуыддаджы тыххӕй бынӕттон цӕрджытӕ фехъусын кодтой Битарты Вячеславӕн фембӕлды рӕстӕг. Сӕргълӕууӕг йӕ ныхас сӕххӕст кодта. Хъӕуы бирӕ рӕстӕг цы автобусмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сывӕллӕтты ахуыргӕнӕндонмӕ ласы. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй-иу сабитӕ фистӕгӕй цӕугӕйӕ уроктӕм фӕлладӕй ӕрбацыдысты. Фӕлӕ сӕ ныр ныфс ис, се ргом фылдӕр ахуырмӕ кӕй раздӕхдзысты. Ныридӕгӕн райсомӕй ӕрбацӕуынц зӕрдӕргъӕвдӕй, уый ма ӕрӕджы дӕр нал кӕнынц. Мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын, ацы автобус сын кӕй руаджы самал кодтой, уыдонӕн. Тынг райдзаст у. Раздӕр нӕ-иу хъуыд скъоламӕ фистӕгӕй цӕуын. Къӕвда кӕнӕ мит уара, уӕд-иу дзӕгъӕл куыйтӕй дӕр тынг тарстыстӕм. Ныртӕккӕ та нын у ӕнцон. Нӕ ныййарджыты зӕрдӕ дӕр нал фехсайы.